إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ай бусалба вежарий, хенаш дӀайоьлхуш ю, хӀоранна дуьнен чу ваьлларг, аьлла, дуьнен чу ваьллачхьана дуьйна, дуьненах букъ бетташ ву иза, эхартана тӀевезна воьдуш ву иза. Хенаш дӀа мел йолу, шен хан дӀа мел йоьду а, хьекъал долуш верг а мелла а сутара хила везаш, эхартана мелла а дукха кечам бан гӀерташ, къахьега дезаш хила везаш ву. ЧӀогӀа хьекъал дацар ду, иблисо Ӏехорах а ду а, шен хан тӀе мел кхета а паргӀатвала. Я вай хенаш муха дӀайоьлхуш ю, вайна хьагуш ду, ай бусалба вежарий. Кхана тӀезиган де ду, дера дац бохуш, цецвелла Ӏаш, иштта тӀеоьхуш, хӀара кӀирнаш дӀадоьлхуш, хӀара беттанаш дӀадоьлхуш, дӀайоьдуш ю вай хенаш. Цундела эхартана кечам бан беза. Эцу эхартахь шина декъе хир ду адам. Кечам а бина, шаьш юьхькӀайхиллаш хир бу эцу дийнахь. Кечам ца бар бахьана долуша, юьхьӀаьржа хин берш хир бу эцу дийнахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала юьхькӀай йойла вай эцу дийнахь. Ва эхартана кечам бинчарах йойла вай Дала. Дуккха тобанаш динчарах, дуккха Дела хьехийначарах, дуккха а АллахӀ Далла Ӏибадат динчарах дойла вай. Ӏалис аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «ارتحلت الدنيا مدبرة». Хьан дуьне дӀахьаьдда доьдуш ду хьуна, ахь букъ тоьхна. «وارتحلت الآخرة مقبلة». Эхарт тӀедирзина догӀуш ду хьуна. Дуьнех букъ тоьхна, эхарта тӀевоьдуш ву хьо, гӀора ву боху. «ولكل واحدة منهما بنون». Эцу эхартанна а, эцу дуьненна а хӀоранна шен кӀентий бу шуна. Дуьненан кӀентий бу. Дуьненан кӀентий муьлш бу? Дела вицвина, Делан дин дицдина, Къуръан, суннат Ӏадда а дитина, хьарам-хьанал ца кхерсталуш, шайна луъург деш, шайн ма-тов дӀалелаш берш бу, уьш дуьненан кӀентий уьш бу. Эхартан кӀентий бу боху Ӏалис. Эхартан кӀентий уьш муьлш бу хьуна аьлча, АллахӀ реза ву аьлча, къахьегнарш бу уьш. Эхарт гечдеш берш бу уьш. «ولا تكونوا، فكونوا من أبناء الآخرة», боху цо тӀаккха, бусалбачу нахе беш кхайкхам бу Ӏалис. Хьай бусалба нах, эхартан кӀентий хилалаш. Эхартан кӀентий хилалаш, «ولا تكونوا من أبناء الدنيا», дуьненан кӀентий ма хилалаш, боху. Дуьне бен хӀума доцуш санна, хьо дуьнене шаьш эгӀадайти дӀа ма лелалаш. Эхартан кӀентий хила, эхартан кечам белаш. Даимана долу дахар цигахь ду шуна. Дуьнен чохь дац шуна. Дуьнен цаца меттиг яц шуна. «فإن اليوم», боху цо, тахана хьо дийна волчуьнга, хӀора дийна волчуьнга боху цо, тахана: «اليوم عمل ولا حساب». Тахана Ӏамал-Ӏибадатангахь ву хьуна хьо. Хьесап дац хьуна. Хьесап беллачул хир ду. Тахана хьесап дац хьуна, Ӏамал-Ӏибадатангахь ву хьо. И бохург ду Ӏамал-Ӏибадатангахь ву хьо. Тахана Ӏамал-Ӏибадат дан йиш ю хьан. Ӏамал-Ӏибадат дечу меттигехь ву хьо. Массо а Ӏадда а дити, хьайн Далла Ӏибадат де, сутара ву Ӏалис хьо. «وغدا حساب ولا عمل». Ткъа кхана хьесап хир ду хьуна, Ӏамал-Ӏибадат хир дац хьуна. Кхана хьоьга валар деанчул тӀаьхьа бохург ду иза. Я хьоьга валар деанчул тӀаьхьа, тӀаккха ша дерриге хьесап дӀадолор ду хьоьга. Массо а хӀуманах жоп дала дезар ду ахь, амма Ӏамал-Ӏибадат йойла хир дуй хьан аьлча, дохко волийла хир дуй хьан, я Дела хьехавойла хир дуй хьан, я маьждиге воьдийла хир дуй хьан, я Далла хьалха сужуде ван воьлхийла хир дуй хьан, хир дац. Ӏамал-Ӏибадат дӀахеди хьан. Хьай бусалба вежарий, тахана Ӏамал-Ӏибадатангахь ду вай хьесап доцуш. Мичча хенахь Ӏамал-Ӏибадат дӀа а хаьдда, хьесап дӀадоладала йиш йолуш ду вай. Мичча хенахь. Цундела баьхна вайга, Ӏуьйранга ваьлча суьйре ма ларъе, суьйранга ваьлча Ӏуьйре ма ларъелахь. Хьо цхьа некъахо воллуш санна, хьо цхьа ӀиндагӀехь сецца, жима шалла со, Хьан жимма со малх йохкона, жимма шалло сан аьлла. Хьан новкъа, гена новкъа дӀавоьдуш, хьайн говрахь дӀавоьдуш, вахваьлла цхьа ӀуьндагӀ дина сецца. Эцу ӀуьндагӀехь жимма садаӀа дӀа муха гӀур вара и некъахо? Иштта хила аьлла вайга, хӀокху дуьнен чохь, ай бусалба вежарий. Адамийн хьал, ай бусалба вежарий, кхана долчу къематдийнахь шина декъе хир ду хьуна. Шина хьолехь хир ду церан хьал. فأما الذين يريدون العاجلة. ХӀара сиха дӀадер долуш долу хӀара дуьне, пана хила дӀадер долуш долу, дуьнен чохь долуш долу хӀума, и дезаш хиларш. ХӀара дуьне дезаш хиларш, бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала шен луъучуьнца, хӀара дуьне синкъерамаш, хӀара дуьненан бахамаш далур бу хьуна царна. Амма бакъду, уьш беллачул тӀаьхьа церан боьзна меттиг амма жоьжахате хир ю хьуна, эцу дийнахь уьш сийсаз хир бу хьуна, эцу дийнахь дакъаза бевлла хир бу хьуна уьш, эцу дийнахь белхаш хир бу хьуна уьш. ХӀунда гӀур бу уьш жоьжахатен чу аьлча, шаьш дуьнен чохь болчу хенахь Делера йолий са ца тийсира цара. Дала ялор яц те суна? Дала къинхетам бийр бац те соьх бохуша, Деле къинхетам сатуьйсуш хӀумма ца лелийра цара. Делан Ӏазабах ца кхерабелира уьш. Делан оьгӀазлонах ца кхерабелира уьш, шаьш хьарамлонаш лелочу хенахь. Муххале а дуьне дезира царна. Дуьненан синкъерамаш безира царна. И дуьне, и дуьненан синкъерамаш безаре терра. И дуьне, и дуьненан синкъерамаш лоьхуш. Уьш а цу тӀехь бевллелира уьш. Эхарт дицдира цара. Эхартан цхьа а Ӏамал ца йира цара. Ткъа эхартана уьш бала а белла, уьш эхарт дӀакхаьччул тӀаьхьа, оцу АллахӀан гергахь хӀумма дацара церан. Делан къинхетам царна хир бац. Ялсамани а царна хир яц, цаьрга хьуьйжуш лаьтташ жоьжахати хир ю. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب». Мила валахь, эхарт дезаш, эхарт лоьхуш, ялсамани, ялсаманин чу ниӀматаш лоьхуш лелларг мила валахь, и дезаш, и тӀехь къахьегнарг мила валахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша сов ваккхур ву иза боху. Эцу кхача а вийр ву ша иза боху, амма дуьне дезаш лелларг, дуьнен чохь долуш долу белхаш дезнарг, цуьнан а лур ду ша, делахь эхартахь цхьа а дакъа хир дац цуьнан боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен коьрта Ӏалашо эхарт хилларг мила валахь, АллахӀ Дала цуьнан бахам цуьнан даг чохь бийр бу хьуна. Дала шен деллачун шел вехаш стаг вац аьлла кхеташ, Дала массо а шена деллачух кхачам бина, шена деллачух тоам бина, шена долчух хастам бар доккха долуш вийр ву ша иза. Иштта цуьнан дуьненан белхаша АллахӀ Дала аьтто а бийр бу цуьнан. ХӀара дуьне тӀедогӀур ду хьуна иштта волчунна, и дуьне лаахь а, ца лаахь а, и дуьне цуьнан яздина долуш долу цуьнан ризкъ, цуьнан хьал цуьнан тӀе а догӀур ду хьуна. Амма шен коьрта Ӏалашо дуьне хилларг мила валахь а, АллахӀ Дала и къелла цуьнан шина бӀаьрг хьалха латтор ю хьуна. Шен мел дукха бахамаш хиларх вузур вац иза. Шен мел дукха бахамаш хьал хиларх а, оьцунах а, ша вехаш ву-кх ша аьлла, цунах кхачам хир бац цуьнан, даимана мискар ву иза. Даимана цхьамма тӀе ца тоьуш хир ву иза. Дуьненан белхаш Дала хала а бийр бу цунна. Дуьненан ризкъ а Дала ша яздинчул сов даьккхина, кхин сов доккхур дац цунна боху. Эхарт дезаш хила болуш болу ша бусалба вежарий. И эхарт лоьхуш хила болуш болнаш, муха лаха деза те и эхарт аьлча, иза Делан лаха деза хаза хин долуш долу Ӏибадаташца. АллахӀ Дала шен тӀедехкина долуш долу Ӏибадаташца лаха дезаш ду иза эхарт. АллахӀ Делан хьакъ ма-дду цхьаъ вина а болуш, ширк дарх, куфраллех ларлуш болуша, шаьш дуьнен чохь чекхбевлла хиларша, оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала уьш тӀеоьцур бу хьуна, шен къинхетамца тӀеоьцур бу Дала уьш. Къинхетам бийр бу царна. Цаьргара гӀехь даьлла хила долуш долчу Дала гечдийр ду царна. Цаьргара гӀехь даьлла хила долуш долу къинош Дала хьулдийр ду церан. Дала гечдина шен къинхетам бина, ялсаманен чу бохуьйтур бу хьуна уьш шен къинхетамций а, шен комаьршаллиций а. لهم درجات عند ربهم. Ша реза вахарчу къахьоьгуш хила болуш болчаьрга боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шен гергахь ялсаманен чохь лакхара даржанаш ду шуна. Шуна лакхе даржанаш гечдина Ӏаш ву шуна ша. Кхечу аятангахь боху: «ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات». Ша, АллахӀ Дела, Дала боху, ша цхьаъ вина а волуш, ша хила ма-веза муъмин волуш, шен дуьхьал веана хила волуш волу шен лай, ша дуьнен чохь волчу хенахь хаза Ӏибадаташ деш вара иза. Иштта лай шен тӀевеача боху: «فأولئك لهم الدرجات العلى», иштта болуш болчарна даккхий даржанаш, лакхара даржанаш ду шена, шен гергахь боху везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала. Элчано шен къамелехь боху, ялсамане а 100 даржа ду шуна. Иза хӀора даржа вукху даржа тӀе кхача, ца шен юккъехь йолуш йолу юкъаметтиг а, стигланаш а, лаьттанаш а оццул а юкъаметтиг йолуш а ду и даржанаш. Уггар лакхара даржа, оцу ялсамане даржанаш, уггар лакхара даржа, иза Фирдовс ю шуна. Фирдовс ялсамане олу вай. Уггар еза, уггар лакхара даржехь йолу ялсамане ю иза. وإن العرش على الفردوس. Ай Ӏарша, Фирдовс тӀехула ду хьуна. منها تفجر أنهار الجنة, эццигера хьаладовлуш ду хьуна, эцу ялсаманин датолаш. Шаьш ялсамане йоьхучу хенахь боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Фирдовс ялсамане йоьхуш шайна. Кхечу хьадисангахь элчано боху, эцу ялсаманин даржанаш 100 даржа ду хьуна, эцу хӀора даржа вукху даржан, шина даржан юккъехь 100 шарахь некъ балла оццул юкъаметтиг йолуш, оццул лакхара хӀора даржа вукхул оццул лакхара долуш 100 даржа ду эцу ялсаманин. Иштта хила болуш болу муъминун шайн бусалба вежарий. Уьш дуьнен чохь болчу хенахь шайн дегӀан лаамаш тӀехь бевлла ца лелира уьш. Шайна лаьаш хила долуш долу хьалха ца даьккхира цара. Муххале а, АллахӀана хӀун лаьана а хьаьвсина, АллахӀана муха лаьа а хьаьвсина, АллахӀана лаьаш дерг хьалха даьккхира цара. Шаьш лууш дерг тӀаьхьа а теттина, Къуръан, суннат хьалха даьккхира цара. Цундела АллахӀ Дала церан Ӏамалш дебира хьуна, цаьргара дийна хила долуш долу цхьадолу гӀалаташна АллахӀ Дала гечдира хьуна. Иштта уьш ялсаманин чу бохуьйтур бу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. رجال, и къонахой Дала хьахдина тӀаккха, رجال, и къонахой бу уьш аьлла. لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. Шайн йохк-эцар, шайн белхаш, шайн дуьненан белхаш, ша хьехаварах дӀа ца хьовзош берш бу уьш. Дуьненан синкъерамаш шена Ӏибадатах гал ца бохуш берш бу уьш. وإقام الصلاة, ламаш дарх, وإيتاء الزكاة, закат даларх бух бовлуш бац уьш. Дала шайна тӀедиллина хила долуш долу дозанаш хаза дуьззина кхочуш деш, Далла муьтӀахь хиларх дӀабовлуш бац уьш. يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. БӀаьргаш къаьрзар болуш, дегнаш кхелур долуш оцу къематдийнах кхоьруш бу уьш, кхерах дерг оцу къематдийнах кечам беш бу уьш. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. Иштта болуш болчарна АллахӀа ша диканца бекхам бан, шен комаьршалла а эцара боху. والله يرزق من يشاء بغير حساب. Бакъдолуш шен луучунна хьесап доцуш рицкъ луш верг ву ша. Иштта болуш болчарна диканца бекхам бийр бу ша боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела бусалба стаг, иза муха хила веза хьуна аьлча, дуьненан белхаш, Дела хьехавархий, Далла Ӏибадат дархий, Далла муьтӀахь хилархий Ӏехош хила везаш вац иза. ТӀаккха АллахӀ Дала хьастинчарах ву хьо. Цундела, ай бусалба вежарий, хӀораммо шега хаттар дан деза: هل أنت من أبناء الدنيا أم من أبناء الآخرة؟ Хьо вуй дуьненан кӀентаршех ву те хьо, я эхартан кӀентаршех ву те хьо? ХӀораммо а ша шега хаттар дан деза. Хьо ву те дуьнен чохь волчу хенахь, хьайн дахаре ахь мел лелош хила долуш долу хӀумангахь, ахь мел дуьтуш хила долуш долчу хӀумангахь дуьне лоьхуш лелош ву те хьо иза, я эхарт лоьхуш лелош ву те хьо? Хьуна билгалдала хьайна хаттар дан деза оцу балхана. هل أنت من المسارعين في فعل الخيرات؟ Хьо вуй те дика белхаш барехь сихо еш верг вуй те хьо? أم أنت من المسارعين في فعل المنكرات؟ Я хьо ву те Дела реза воцу белхашка сихо еш верг хьо ву те? Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала эхартан къонахойх дойла вай. Эхарт даккхийча къахьоьгучарах дойла вай. ХӀара дин деза а дезаш, хӀара дин лардечарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу Къуръан дозанаш, суннат дозанаш лардинчарах дойла вай. Хьанал дерг лардеш, хьарам долуш долчу гениг а довлуш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхайкхам бо, хӀай бусалба вежарий: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах. ХӀай ийман диллина нах, ша цхьаъ вина хила болуш болу муъминунаш, бусалба нах, اتقوا الله, шех кхера боху Дала. Шех кхералаш, шен Ӏазабах кхералаш, шен оьгӀаздонах кхералаш, шен дозанаш хедадарх кхералаш, ша хьарам дина хила долуш долу белхаш гена хилалаш, ша шен тӀедеттина хила долуш долу омраш кхочуш делаш. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ХӀора дегӀ юха хьажийла боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, кхана догӀучу къематдийнахь ша хӀун кечдина хьажийла иза. ХӀу кечдина хьаж, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, сутара дан вай, эхартан дуккха Ӏамал-Ӏибадаташ даре, бусалба вежарий. واتقوا الله, боху юха тӀаккха Дала, тӀечӀагӀдеш шех кхералаш, шена Ӏеса ма довлалаш. إن الله خبير بما تعملون. Баккъала а, аша дийриг ша дерриге а хууш, ша дерриге а хезаш ву шуна ша, аша динчух массо а нах шуьгара жоп йогӀур долуш ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀан Ӏуналлех вай цӀа а девлла дац шуна. АллахӀана ца хезча вай цӀа а девлла дац шуна. АллахӀана вай хезаш ду шуна. АллахӀана вай гуш ду шуна. Вай динчун АллахӀ Дала вайна бекхам бийр болуш бу шуна кхана долчу къематдийнахь. Цундела Ӏалис аьлла хилла долуш долу карладоккхуш, тахана Ӏамал-Ӏибадатангахь ву хьуна хьо, хьесап а дац хьуна. Амма кхана хьоьга валар деанчул тӀаьхьа хьесап дӀадолор ду хьуна, хьан Ӏамал-Ӏибадат дӀахьедар ду хьуна аьлла-кх. Иза везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала иза эхарт кечам бинчарах дойла вай. Иза везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала баккъала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Иза везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала ша хьарам дина хилла долуш долу массо а вочунах дукха довла иза АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.